topic kayo ha. Kung sino talo, papalinin sa ulo ha. Okay. Bato, pick. Oh, talo, palo. Point. Point. Bato. Okay. Okay. Point. Okay. Ayan po, nagbabato-bato pick po sila. Dalawan sa ulo. Bato, pick. Pok. Game. Okay, bato, pick. Halo. Okay. Isa lang, isang palo lang. Bato, pick. Oh. Isang palo lang. Oh, yan. Okay. Isang palo lang ng isang palo.